Bapak. Unang jo mate ho, Bapak. Bapak. Bapak, masa mate ho, Bapak? Bapak. Bege, bege, bege. Olo, Bapak. Olo, Bapak. Jadi anggo horbonta na 25 ekor i. Olo, Bapak. So tung ibuat hamu be i, anggo i nga hugadehon na masa i, talu da marjuji. Olo, Bapak. Iya, Bapak. Ai gege di ongko, ya, Bapak. Bege. Olo, Bapak. Ia tanonta na 25 hektar i. Olo, Bapak. Unang be ibuat hamu i. Boasa, Bapak? Ai nga hulean i tu amakmu na paduahon i. Ah, nga suda be i. Olo, Bapak. Jadi rukonta na tolu na i, aha i na pondok limun i. Olo, Bapak. Limun i. Olo, Bapak. Unang be ibuat hamu i. Boasa, Bapak? Ai nga hulean i tu adekmu sian omakmu na paduahon i. Oh, iya. Jadi adong dope tadik-tadikku sana nai. Aha be, Bapak? Jabunta sonari on. Olo, Bapak. On pe ndang di hamu be on. Boasa, Bapak? Nga targade tong on hubaen nantoari sada. Tu ise? Tu ise, Bapak? Tu ompung ni si Tipi. Angka 17 tahun ke atas tu i bagas on. Anak kamu sak bisi, Bapak. Asik ma, Bapak, meledak tu si Hoi. Ayo. Batok, molo cicimon, Bapak. Ho pe taho i bosi-bosi do na mana. Ia la ditagi sakko, bani ripul arok tinggal la. Tama. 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 Ai tu dia do hamu. Apa setor lah hamu? Tigor. Tagor. Tu dia hamu laho hamu? Angka na mau bokko la narta dipikir ni. Ndang na laho mate do ia. Sehat do, sobotom na baik-baik. Nga huboto be hamu na dua da. Ito, ito, ise ulaonmu? Oh, ito, ai ito. Ai naeng marulaon ito, apala pariban ni tulang ni amangboru, ni simatuangku, na marpariban, ari Sabtu. Oh, na uli ito, di dia ingananna ito? Oh, di Wisma Dame ito, ro ma hamu da ito da. Oh, pasti ro do hami dohot laemu, hupaboa pe annon. Olo ito, mauliate. ajaran baru.